Governu aloka ona osan millaun 5 ba Sentru Lojístika Nasionál atu sosa foos importadu hodi responde situasaun emerjénsia ba loron naruk. Relasiona ho alerta husi Organizasaun Meteorolojia Mundiál katak nasaun balun iha Sudeste Aziátiku, inklui Timor-Leste, sei hasoru fenómenu El Niño ka bailoron naruk, ne'ebé iha probabilidade husi pursentu 80 to'o 100 akontese iha fulan Jullu ba oin, no kontinua to'o iha inísiu tinan oin. Prezidente Sentru Lojístika Nasionál hateten, governu aloka ona osan millaun 5 husi orsamentu retifikativu tinan ne'e ba Sentru Lojístika Nasionál hodi sosa foos importadu sira atu bele responde ba situasaun emerjénsia sira, liuliu bailoron naruk ne'ebé karik akontese iha tinan ne'e. Mudansa klimátika liuliu iha kalamidade ka dezastre de El Niño. Entaun ne'e governu ko'alia tiha ona medida sira ne'ebé maka atu antisipa. Ba daudaun ne'e, ami iha orsamentu retifikativu, ita-boot sira akompaña, iha ne'ebá aloka kedas ona 5 milhões ida. Mai iha ne'e, agora iha prosesu ne'e ita hala'o hela, iha ne'e akizisaun. Iha mós ida agora ita hahú, talvez fulan ne'e ita remata ona prosesu, iha tan akizisaun ida ne'ebé maka alokadu 2 milhões mai iha, mai SLN atu responde ba perguntas ohin ne'ebé maka hato'o. Iha kondisi se ita iha ne'ebé stok ne'ebé maka natoon ba atu konsumu, ami la problema ba ita, ita sei dependénsia ba importasaun ne'ebé maka boot liu. Tanba sá, tanba ita-nia nasionál kuantidade de produsaun ne'e sei menus ida bele sufisiente ba ita-nia konsumu nasionál. Tanba ida-ne'e mak governu halo medida sira atu iha, atu preenxe fali lakunas menus sira husi ita-nia konsumu nasionál ne'e, ita tenke sira halo husi ne'e. Tuir dadus Sentru Lojístika Nasionál, husi trimestre dahuluk, fulan Janeiru to'o Marsu, importa ona foos hamutuk tonelada 30.000 resin, ne'ebé daudaun ne'e rai hela iha armazén SLN. João Bosco Dias, GMN.